Murugamiri munene wa thibitari nene ya Kenyatta Ririkoloza mwena uria urugamirire urigitani Dagitari Bernard Kithae kuheo rutha kia hinya. I made it clear that corruption and diversion of public resources will be dealt with swiftly and ruthlessly. Amutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta gutetiriria ati thirikari yake ni kuoera ikinya ria mekungumia. Ohotani wa uria urari mubunge wa Embakasi ya Irathiro Baba Wino guteanirio ni igoti. Maji naona kama itatoa umaskini hapa kabisa. Na arimi rungu rwa gikundi kia Green Paradise mwena wa mbere gukenerera magetha mao thutha wa kuhimbiria urimi wa mai.